Школышко мӧҥгышкӧ кайыме семынак толман, эре сай кумыл дене, тыйым тыште йоча-влак вучат манме шонымаш дене. Лачак тыгай илыш правил почеш Эльвира Владимировна кече еда 34 ий йöратыме школышкыжо вашка. Эльвира Петрова Юлсер кундем Пӧтъялыште шочын кушкын. Школышто математика, геометрий, руш да марий литературым йӧратен тунемын. Пӧтъял кыдалаш школ деч вара кӱшыл шинчымашым Марий кугыжаныш университетысе историй да филологий факультетыште налын. Университет деч вара вигак школышко толын да тачат йӧратыме пашажым шукта. Изи Эля моткоч чолга ӱдыр улмаш. Октябрёнок лиймеке, звеньевой, пионер годым совет дружинын членже лийынам, шарналта таче Эльвира Владимировна. Университетыште тунеммыж годым кок ий студент театрым вуйлатен. Кумшо курсышто Финляндийышке тылзат пелылан финн йылме курсыш миен коштын. Университетым йошкар диплом дене пытарымеке, аспирантурыш каяш шонен. Но Зиновий Учаевын Йошкар-Оласе школ-интернатыште паша вер улмо нерген ойжо ӱмыр мучкылан паша корным ойырен. Мыйын ешыштем туныктышо-влак нигӧ лийын огытыл. Ачамат, авамат, коча-кова-влакемат колхоз паша дене кылдалтше лийыныт. Но тӱҥалтыш классым тунеммем годым Ольга Васильевна Зелькова икымше туныктышем ыле, и тудын урокышкыжо мый куанен коштам ыле. Куанен коштам ыле тудлан, тудо шкенжым моткочак чаткан кучен мошта ыле. Мотор ӱдырамаш, тыгай мотор капкылан ӱдырамаш, пеш моторын тудо жаплан тудо чия ыле. Кӱкшӧ таганан кем дене коштеш ыле. Тудын кемжым ончем да шонем ыле, кунам мый кугу лиям, обязательно туныктышо лиям. Урокышко мый тыгай кӱкшӧ таганан кемым чиен кошташ тӱҥалам манын. Вара кугурак класслаште Синичкина Нина Павловна моткочак виян туныктышо, Петьял школышто марий йылмым да литературым туныктышо ыле. Тудо утларак шӱмаҥден. Шочмо Пӧтъял школысо туныктышо-влакым йӧратен ончен, Эльвира Петрова шкежат туныктышо лийын. Ынде 34 ий йоча-влаклан англичан да марий йылме ден литературым вӱда. Поро кече лийже. Поро кече. Шичса. Кодшо урокышто ме тендан дене ушем мутдымо ойлончылаште тӱрлӧ чарналтыш пале-влакым шындыме темым кайышна. Чаткан чиен, порын шыргыжалын, уло кумылын саламлалтын, Эльвира Владимировна черетан урокым тӱҥалеш. Молгунамсе семынак ончыч темым ушештарат. Тиде урокын ик эн тӱҥ да кӱлешан ужашыже. Тыге йоча темым куштылгынрак умыла. Сложно подчиненное але сложно сочиненное? Сочиненное предложение. Таче марий йылмым кугыжаныш йылме семын 13 школышто 12 тӱжем утла йочалан туныктат. Тыгак Марий Элысе калык-влакын историйышт да тӱвырашт предмет кышкарыште 11 школышто 33 тӱжем утла йоча шинчымашым пога. А марий йылмым шочмо йылме семын республикысе 32 школышто 6 тӱжем утла йоча тунемеш. Школышто йоча-влак дене пашам ышташ неле, но моткоч оҥай, палемда Эльвира Петрова. Икшыве-влакым марий йылмым тунемаш, тудым пагалаш туныкта. Тиде кеч шочмо, кеч кугыжаныш йылме лийже. Лач тыгай задачым туныктышо шке ончылныжо шында. Сандене уроклаште тӱрлӧ йӧным кучылтеш. Мый ынде ятыр ий шкемын туныктымо практикыште тӱрлӧ модыш технологийым кучылташ тыршем. Модын йоча ок нойо, тиде икте. Модын жап писын эрта. Модаш кеч-могай йочат йӧрата, лийже тиде тӱҥалтыш классыште тунемше икшыве але кугурак ийготан йоча. Шочмо йылмым туныктымаште шагат чот чаманен каласаш логалеш школлаште шагалемеш. Марла кутырышо йоча кажне ийын гаяк манаш лиеш шагалемеш. Тиде нигӧланат секрет огыл. Сандене шочмо йылмым туныктымаште поснак нелылык шога. Ача-ава-влак пытартыш жапыште шке йочаштым ала-молан ала чаманен, ава ача семын вет, ала шукрак нагрузка нунылан ынже лий школышто манын, уто предметым туныкташ ала-молан кумылышт уке. Вет кызыт школыштыжо ме заявлений почеш йоча-влакым туныктена. Моло предметым заявлений дечын посна туныктена, а марий йылмым туныкташ ала-молан да ача-аван заявленийышт кӱлеш. Эльвира Владимировна пеш сайын туныкта марий йылмым, марий литературым. Мылам пешак келша, кузе тудо туныкта марий йылмым. Мыйын шонымаште, ончыклык марий йылме мылам полша профессийыште, актер профессийыште. Марий литератур ден кылдалтше конкурслаште шке виемым тергем. Кызыт республиканский олимпиадыште марий литератур дене, шочмо марий литератур дене мый икымше местам налнам. Тунемше-влакын сеҥымашышт туныктышын сеҥымашыже. Эльвира Петрован йоча-влакше чӱчкыдын конкурслашке ушнат да ола але республик да регион кӱкшытыштат сай шинчымашым ончыктат. Тений, мутлан, марий литератур деч посна марий йылме денат икымше вер дене палемдалтыныт. Мемнан школышто, мутлан, кушто йоча-влак кок программа дене тунемыт. Олимпиадылан ямдылаш йоча-влакын жапыштым муаш изишак нелырак, сандене ме ончылгоч тиде пашалан ямдылалташ тӱҥалын улына. Эше 5-ше классыштак, манаш лиеш, дифференцированный йӧн-влакымат урокышто мый кучылтам. Тыге ме эркын-эркын тиде олимпиадылан ямдылалтына. Колыныл ий школышто, тиде школышто пашам ыштыме жапыште мыят марий йылме да литературым туныктышо семын йоча-влакым тӱрлӧ усталык конкурслашке, тӱрлӧ модышлашке, але эше вес вере лукташ тыршемак. Моктен каласем огыл, но туге гынат йоча-влак изи огыл лектышым ончыктат нине конкурслаште. Шке классыштемак тунемше Бирюкова Полина икымше верым сеҥен налын ыле. То есть тыгай вот икымше, кокымшо верышке, сеҥыше радамышке мемнан йоча-влакна чӱчкыдынак лектыт. Вара тений тыгакак марий тӱвыра рӱдер интеллектуал мунло лӱман модышым эртара. Тиде интеллектуал модышышто команда пашам ыштышашлык. Тений мыланнат пиал шыргыжале. 12 команда кокла гычын ме кумшо верым сеҥен нална. Сандене мыланна теве тыгай мотор гына кубокым кучыктыш, таумут дене палемдышт да дипломым пуышт. Тидын дечын посна теве мом каласынем. Йоча-влакшым ме ямдылена, но туныктышо вет шкеак эше пример лийын кодшашлык. Йоча-влак вет мемнам ончат. Туныктышо лач урокым пуэн, лач йоча-влакым ямдылен гына пашам ышташ тӱҥалеш гын, наверное, йочан шинча ончылно тиде ситыше огыл, а туныктышо шкежат шуаралтшаш, кушшаш, вияҥшаш, тунемшаш. Мутлан, кок гана республикыштына эртаралтше эн сай марий йылмым туныктышо конкурсышто лийынам. Икымше гана 2014-мше ийыште, а кокымшо гана 2020-мше ийыште участвоватлымем годым очно-заочно тиде эртыш. Ну, очыни, ик эн кугу сеҥымашемлан, мый шкемын сеҥымашемлан, кок ий ончычын Москвашке миен толмо конкурсым шотлем. 2021-мше ий февральыште Москошто шочмо йылмым туныктышо-влакын форумышт эртен. Российын 13 регионжо гыч 10 утла туныктышо таҥасен улмаш. Кажныже урок видеороликым ончыктен, тыгак йоча-влакын кидпашаштым да вургемым арален. Эльвира Владимировна Петпершутын кутко сӱан произведенийже негызеш урокым аклымашке луктын. Тыге 10 туныктышо кокла гыч кумшо вер дене палемдалтын. Кажне туныктышылан, мыйын шонымаште, тиде моткочак кугу опыт. Ончычын. Мый тиде конкурсышко Москва олашке кайымем годым шкемым ончыкташ огыл тынаре миенам, а мыняре пален налаш, а мыйын гаяк шочмо йылмым туныктышо-влак Россий кумдыкышто але вес эллаште, молан вес эллаште, молан манаш гын, тиде конкурсышто Белоруссий гычын лийыныт, вара Донецк республика гычын лийыныт, сандене тудын статусшо международный лийын. Мом моло туныктышо-влакше кузеракын пашам ыштат? Нуныжо мо дене илат? Айдеме семынат, туныктышо семынат. Вот тидым пален налаш. Нунын дечын ала-могай да у опытым шкалан налаш. Вот эн тӱҥжӧ мыланем, очыни, тиде лийын. Вес урокым 94-мше паша дене пашам ышташ тӱҥалда. Педагогын пашаже урок да конкурс веле огыл. Таче нуно тӱрлӧ шырынан сомылым шуктат, ончыкылык туныктышым ямдылымаште чот полшат. Эльвира Петрова дене кажне ийын практикант-влак улыт. Кузе урокым чын вӱдаш, кушеч тӱҥалаш да мо дене мучашлаш, кузе шкем кучаш. Тыгай палымашым студент лачак туныктышын урокшо гыч налеш. Мемнан дене таче кече гычын самырык ончыкылык туныктышо-влак. практикыште лийыт, пашам ышташ тӱҥалыт. Тендан ончылно кызыт Анастасия Александровна. Теорий шинчымашым практикыште пеҥгыдемдаш тиде эн сай урок. Студент-влаклан ойкаҥашым пуэн, урокым ончыктен, тудо занятийыш ӱшанен колта. Тыге гына ончыклык туныктышо тиде профессийын кӱлешлыкшым умыла. Мыйын практика икымше тоже тыштак эртен Эльвира Владимировна дене, и тунамак тудо мылам тыгай образец гай лийын, туддечын шукым налаш лиеш, тудо чыла тыге умылтара, анализировала. Кызытат шижам, кузе тудын гаяк лийнем, тудын гай икшыве-влакым умылынем, урокым вӱдынем. Туныктышын пашаже нимучашдыме. Урок, ончыклык туныктышо кызытсе студент-влак дене пашам, тыгак йоча-влакым конкурс але экзаменлан ямдылыман. Тыгак тунемше-влакын пашаштым терген эрласе кечылан ямдылалтман. Туге гынат чолга педагог тиде корным ойырымылан ик татланат огеш ӧкынӧ. Туныктымо паша тиде мыйын илышем манын кертам. Мыйын шонымаште туныктышо тиде призвание. Молан тиде призвание, а профессий огыл? Профессий тиде кунам тый пашашке толат, шке пашатым ыштет да мӧҥгышкӧ кает. А призваний кунам тый тиде паша дене илет. Шонен толат, кузе таче тый урок-влакым пуаш тӱҥалат, кузе тый таче йоча-влак дене пашам ышташ тӱҥалат, мом тый нунылан ойлет, кӧм лыпландарет, могай йодыш-влакым таче тый решатлаш тӱҥалат. Ме вет урокодатель гына огынал, ме вет эше илыше, живой манына йоча-влак дене пашам ыштена. Кажныште нунын могай-гынат шонкалымаш уло, ала-могай проблема дене нуно илат. Школышто пеҥгыдын йодшо туныктышо, а мӧҥгыштӧ ӱшанле пелаш да сай ава. Пелашыж дене кок эргым ончен куштат. Кугуракше Костя университетыште тунемеш да пашам ышта, а изиракше Егор тений школыш каяш ямдылалтеш. Моткоч марий концертлашке кошташ йӧратем, марий спектакльлаш кошташ йӧратем. Но мыйын изирак йочам уло эше кутияш, сандене мӧҥгыштӧ утларакше жапым тудо налеш. Тений тудо шым темен школышко ямдылалтеш каяш, сандене уло жапем, кодшо жапем мый тудлан пӧлеклем, тудын дене шинчылтам. Сурт сомылкам ыштен пытарыме дечын вара газ плита воктеке шогалын, ешемлан мелнам ыштен пукшем. Каныш кечылан пӧрӧмечым, пиццым кӱэштам. Воктенемак радио уло, поснак марий радиом колышташ йӧратем. Мелнам ыштышемла, кӱэштшемла радиом колыштам. Кокланже яра жапем улмо годым гитарым кидышке налын пералтем, марий мурым муралтен колтем. Лумла койын пеледеш, шӱшпык муро ӱдыр чонан. Кажне туныктышо профессионал. Тидымак кӱшыл квалификаций категориян туныктышо Эльвира Петрова нерген ойлыман. Таче тудо тыглай туныктышо веле огыл, эше психолог, воспитатель, йолташ, кокымшо ава. Кажне йоча дек миен, кутырен, ик ойыш шуын мошта. Икманаш, йоча да ача-ава-влак дене пырля ик шӱлыш дене илыше туныктышо. Вет лач педагог-влак мемнан тачысе сеҥымашлан тӱҥалтышым пыштат да илышыште шке верым муаш полшат.